Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hi new WhatsApp update hin na, chu ipi ham tia avatar kiti hin, ipi ham chi chu, iti bol ham chi chu kahin sei ding hi. Chun abula kona jona gei hin vet pen la video hi salu rin chomcha bou hi de na. Okay, kipa masang ka min chu le bou nga hin ka kipa in ka video ho abula kona jona gei hin vet pe jin kipa thu kahin sei. Tin ka channel a thana hin lungset in like, share, subscribe hin bol pe la. Te video a hi thil ka hebe e, nati a le like, share, subscribe hin bol pe diuvin kahin tem ve. Okay, direct pan utin. WhatsApp a hi tu chunga pa hi le avatar kiti hi amu jong, WhatsApp khoi hat, setting khoi hat nahi le jan chan namu de na. Hilou a le namu lou di hin. Chi hoiya um ham ti le, cha screen a kahin pen. Hoiya um ham ti vet diu hin na. Tin le amasa pen a chu hoiya che diu ham le three dot na hi, WhatsApp three dot na che diu, tin setting a che diu. Setting a che chai tin le cha hi, na profile hung um din, account um in tin avatar, avatar a ilut diu hin na. Ilut chai tin le example a cha hi kei a hi um sa hin ga ki delete le. Chi cha hi profile picture jong sem thei hin na. Date ana kisem avatar ana lut lut le ti a hung um din create your avatar kiti hin cha na meh ding. Na meh chai tin le chun ti a hung loading kit den a cha hi save more with avatar now on WhatsApp ti. Ati la chu cha hi WhatsApp a hi na um lou hi ti ho na. Ti a second a personal your avatar appearance. Na personal tah na kisem thei na, appearance itin na appearance dan. Share how you feel with avatar sticker. Chi sticker a kona change ho chu sei dau te. Set your avatar or has your profile photo. Chi avatar hi na profile na koi thei na. Chi chu get start na hin chi utin. Get start a chi na cha choose a skin tone for your avatar ti na date pen pen ga select na. Angou pa hi ga kiselect. Ti jou tin le chun, ti a next na meh din, na meh chai tin le ti a hung um the. Hairstyle kiti in, hairstyle hi ipi na man nom ham, example a pasal ni le pasal, numei ni le numei ti a. Khat pen pen na meh den na. Tin le skin a hi chi hin, hairstyle a chi hin, color hi, hair color ti a black. Chi ga bol in ti tin sangkhol. Outfit hi hoi hin te am. Chi ga kibol in tin. Tin le body a hi. Chi ga kiselect ning ka tin. Eyes. Eye shape ti kin na. Cha hi kei vang ka mit neo ahi na, neo pen kila ahi na. Chu hin. Tin le color, min ki, color, eyes color ti kin in, eyes color hi, chi ga kibol in tin. Test na bou hi na ipi ham ti hi. Ki test na eyes makeup tin. Chi ga kibol le i, hoi hi. Simple hi pha pen. Tin chi jou tin le cha hi ipi ham ti le eyebrow, eyebrow kiti ni. Chi vang ngai pon. Nose, hindi ngai pon. Kol ho ki poi na. Ti a chu khial chu, abona hi khial thei hin. Tin thil tamtah um in. Earring ho kisen um in. Chu chu bol po tin. Tin chi jou tin ipi bol diu ham ti le achung langa done hi meh diu hi na. Done meh ding, save bol diu. Chi save bol tin, your avatar is being update kiti hin. Tin next meh diu. Meh cha tin ti a hi, chi a hin. Chi screen a um hin na, chi avatar hin. Chi ipi pan na hi van tu ge a hi kikhol hi, kikhol doh lou lai hin na kong. Ka mu chi a chu kahin update hin, chi athah hi tina. A next tin le ipi a kimang ham ti ho kahin sei da hi jeh chun. Ka channel a athah ni le like, share, subscribe ni bol pe diuvin kahin tem ve, ka kipa.